Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Size bugün Aurora Beatrix'in alarm nasıl susturulur, alarmımı nasıl susturabilirim diye sorusunun cevabını aradığı videoyu çekmek için sizlerle bulunmaktayım. Şöyle çok basit size göstereceğim bir şey var arkadaşlar. Alarmı susturmak istiyorsanız şurada, şu orta tuşa 3 saniye basılı kalıyorsunuz. Bu sesi duyduktan sonra artık motorunuzun alarmı hiçbir şekilde sesli olarak çalmaz. Sadece ışıklar yanar. Bu şekilde alarmınızı susturabilirsiniz. Aşağıdaki düğme hakkında gene bir video çekmiştim. O videoyu izleyerek detayını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, iyi çalışmalar diliyorum.